Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla, berkat taufiknya, berkat izinnya dan kehendaknya, kita sekali lagi berpeluang untuk menambah ilmu pengetahuan agama pada pagi ini. Lebih-lebih lagi, topik yang akan kita bahas pada pagi ini adalah topik yang paling penting, yaitu istiqamah. Yaitu wasiat yang ke-12 di bawah tajuk istiqamah. Sampai di mana kepentingan istiqamah akan kita bahas nanti di dalam kuliah, lebih kurang 40 minit. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Istiqamah maknanya berpegang teguh dengan ajaran Islam secara berterusan. Istiqamah maknanya berpegang teguh dengan ajaran Islam secara berterus-terusan. Itu makna istiqamah menurut bahasa. Dalam istilah moden hari ini disebut juga istiqamah sebagai committed atau konsisten. Istiqamah adalah sesuatu yang sangat sulah, yang sangat susah, yang sangat sukar, yang sangat payah dalam Islam. Ustaz ulang sekali lagi, istiqamah adalah sesuatu yang sangat sulit, sukar dan susah dalam Islam. Sebab orang yang mempunyai sifat istiqamah, dia akan melakukan suruhan Allah secara berterusan. Demikian juga dia meninggalkan larangan Allah secara berterusan. Itu yang dimaksudkan dengan istiqamah. Sebab kalau ada orang yang melakukan suruhan Allah hanya sekali-sekala, itu tidak susah. Sekali buat, sekali tinggalkan suruhan Allah.
Sekali salat, sekali tidak. Sesekali tutup aurat, keluar rumah. Pada kali yang lain pula dedah aurat. Beza dengan orang istiqamah. Dia akan tutup aurat di khalayak ramai, malah bukan hanya di dalam negaranya, karena banyak yang kenal, hatta sedang berada di overseas, dia tetap akan menutup aurat bila keluar rumah. Dia akan salat walaupun di atas kapal terbang. Dan dia akan menjauhi larangan Allah. Berjudi, berzina, minum arak. Walaupun dia sedang berada di outstation atau di overseas. Itu yang namanya istiqamah. Berterus-terusan di dalam kebenaran dengan melaksanakan suruhan Allah dan menjauhi larangan Allah. Itu sebabnya karena susahnya, sukarnya, sulitnya istiqamah. Istiqamah mempunyai ganjaran atau keistimewaan yang sangat hebat. Nanti kita akan jelaskan apakah fadilat atau kelebihan istiqamah. Kalau ditanya apakah ada dalilnya, Pak Ustaz? Dari Quran atau dari hadis Nabi, supaya kami yakin tentang betapa perlunya istiqamah dan betapa besarnya kelebihan atau ganjaran istiqamah. Ada. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman pada surat Fussilat ayat 30. Surat Fussilat iaitu surah yang ke-41. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Artinya, sesungguhnya orang-orang yang berkata Tuhan kami adalah Allah, kemudian mereka istiqamah, niscaya akan turunlah malaikat-malaikat kepadanya sambil mengatakan, jangan kamu takut, jangan kamu sedih, bergembiralah bahwa syurga sedang menunggu kamu. Allahu Akbar. Ustaz ulang sekali lagi terjemahan ayat. Sesungguhnya orang-orang yang berkata Tuhan kami adalah Allah, maknanya dia ada iman. Bukan hanya sekedar iman, dia juga memiliki sifat istiqamah, semastaqamu. Lalu Allah sebut fadilatnya. Ketika dia sedang naza', ketika dia sedang sakaratul maut, akan turun malaikat-malaikat kepadanya sambil membisikkan bisikan yang cukup menggembirakan.
Jangan kamu takut, hai fulan, terhadap masa depanmu. Jangan kamu sedih terhadap dunia yang kamu tinggalkan. Malah bergembiralah kamu dari sekarang bahwa syurga disediakan untukmu. Allahu Akbar. Allahumma ja'alna minhum. Mudah-mudahan kita mendapat bisikan tersebut ketika kita akan mati. Tapi bisikan itu jangan harap. Tapi bisikan sedemikian jangan bermimpi. Andai kata tidak ada dua sifat itu. Iman yang mantap terhadap Allah iaitu tauhid, dan yang kedua istiqamah. Kita bawa satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dari Aisyah radhiyallahu anha, qalat, dari Siti Aisyah radhiyallahu anha, isteri Rasul, beliau berkata, Su'ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda Rasul pernah ditanya, Ayyul a'mal ahabbu ilallah? Amalan apakah yang paling disukai oleh Allah Subhanahu wa taala, ya Rasulullah? Tanya sahabat. Qala adwamuha wa in qalla. Amalan yang paling disukai oleh Allah Subhanahu wa taala ialah amalan yang berterus-terusan, walaupun amal itu sedikit. Wa qala iklafu minal a'mali ma tutiqun. Lalu baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam pun komen, bebankanlah diri kamu dengan amalan yang sesuai dengan kemampuan. Jadi yang mustahak amalan bukan kuantiti, tapi amalan itu hendaklah dilakukan secara continuity, istiqamah, konsisten, berterus-terusan, walaupun amal itu sedikit. Hadis riwayat Imam Bukhari. Lupa Ustaz sebut tadi bahawa pelajaran kita istiqamah ini, wasiat yang ke-12, ia terdapat dalam buku ini. Wasiatku untuk ahli keluargaku. Lihat halaman 93 hingga halaman 98. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Setelah kita memahami makna istiqamah secara ringkas, dan kita juga mengetahui hujah atau dalilnya, membuat kita menjadi yakin. Nah, sekarang gilirannya untuk kita mendengar pencerahan, penjelasan lebih lanjut. Apa komen para ulama? Sama ada ulama tafsir atau ulama hadis. Asal perkataan istiqamah mempunyai persamaan dengan mustaqim. Akar katanya sama.
Sebagaimana kita pernah sebut betapa pentingnya kita mendapat siratal mustaqim, jalan yang lurus. Dia ada kaitannya dengan istiqamah. Mustaqim, istiqamah berasal dari akar kata yang sama, yaitu lurus. Semua kita sedia maklum bahwa doa ihdinas siratal mustaqim minima kita baca 17 kali dalam sehari. Sebab ada 17 rakaat salat fardu dalam sehari. Zuhur, asar, maghrib, isyak, subuh. Bila digabungkan semuanya ada 17 rakaat. Dan setiap rakaat kita mesti membaca surat Al-Fatihah. Dan bila baca surat Al-Fatihah, kita mesti baca ihdinas siratal mustaqim. Dan tidak jarang, tidak mustahil seseorang berdoa ihdinas siratal mustaqim sampai 40 kali, 50 kali dalam sehari. Kalau dia rajin melakukan salat-salat sunnah, rawatib, qabliyah, ba'diyah, duha, tahajud, witir, dan salat-salat sunat lainnya. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hanya saja sebagaimana yang kita sebutkan tadi, istiqamah adalah sesuatu yang paling sulit, sesuatu yang paling sukar dalam Islam. Sebagaimana yang Ustaz sebutkan tadi. Sebab bila suruhan dilakukan hanya sekali-sekala, tidak sulit. Bila larangan-larangan Allah ditinggalkan sekali-sekala, tidak sulit. Tapi berterus-terusan buat apa yang Allah suruh. Tiba masa zuhur, salat zuhur, kalau boleh pada awal waktu. Bila tiba waktu asar, salat asar, kalau boleh pada awal waktu. Begitu juga maghrib, isyak, subuh. Itu maksud. Tapi bila salat zuhur, asar tak buat. Salat balik maghrib, isyak tak buat. Subuh pula tidur sampai terbit matahari. Itu bukan orang istiqamah. Begitu juga terhadap larangan Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya, "Ya Rasulullah, mengapa rambut Tuan? Mengapa janggut Tuan? Sideburn Tuan cepat beruban?" Dengan kata lain, "Ya Rasulullah, mengapa Tuan kelihatannya cepat tua?" Bila rambut beruban, janggut beruban, itu bermakna orang tersebut sudah masuk ke peringkat lansia, lanjut usia atau warga emas. Apakah yang menyusahkan Tuan, ya Rasulullah? Cuba dengar jawaban Nabi. "Syayyabatni Hudun wa akhawatuha." Yang membuat aku ni lekas berubah
adalah Hud dan rakan-rakannya. Kata Abdullah ibn Mas'ud, seorang sahabat dekat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang dimaksudkan dengan jawaban Nabi, "Syayyabatni Hudun wa akhawatuha," yang membuat aku ini cepat beruban, nampak cepat tua, adalah Hud dan rakan-rakannya. Kata Abdullah bin Mas'ud, salah seorang pakar tafsir, selain Abdullah ibnu Abbas, yang dimaksudkan dengan Hud dalam jawaban Nabi itu ialah surat Hud ayat yang ke-112. Surat Hud ayat yang ke-112. Surat Hud adalah surah yang ke-11. Ayatnya ayat 112. Di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fastaqim kama umirta." Begitu ringkasannya. Fastaqim kama umirta. Dan makna panjangnya ayat tersebut, maka tetaplah kamu istiqamah pada jalan yang benar, sebagaimana diperintahkan kepadamu. Hendaklah kamu istiqamah di jalan yang benar, sebagaimana kamu diperintahkan, dan juga orang-orang yang telah taubat serta kamu, beserta kamu. Tetaplah kamu istiqamah sebagaimana kamu diperintahkan, sebagaimana diperintahkan kepadamu dan juga orang-orang yang telah taubat beserta kamu. Dan janganlah kamu melampaui batas. Sesungguhnya Allah Maha melihat apa yang kamu kerjakan. Jadi yang mustahak di dalam ayat itu, fastaqim kama umirta. Istiqamahlah kamu sebagaimana kamu diperintahkan. Itu yang dimaksudkan dengan Hud. Adapun sambungan jawaban Nabi dan rakan-rakannya, yaitu dan rakan-rakan atau kawan-kawan surah Hud, dia termasuklah surat Al-Haqqah, surat Al-Qari'ah, surat Al-Infitar, dan lain-lain yang menerangkan kejadian dahsyat pada hari kiamat. Surat Al-Qari'ah, surat Al-Infitar, surat Al-Haqqah banyak menceritakan tentang betapa dahsyatnya pada hari kiamat. Itu yang dimaksudkan dengan rakan-rakan atau kawan-kawan dari surat Hud. Maknanya, yang membuat Nabi itu cepat beruban, rambutnya, janggutnya, karena banyak memikirkan tentang hari akhirat, tentang hari kiamat. Betapa dahsyatnya ketika manusia berhimpun di padang mahsyar. Betapa dahsyatnya ketika terjadi timbang menimbang amalan. Betapa dahsyatnya manusia ketika diadili di dalam mahkamah ilahi. Betapa dahsyatnya manusia ketika meniti sirat, jembatan untuk menuju ke syurga. Sedangkan di bawah jembatan itu pula api neraka. Memikirkan itu semua
membuat rambut Nabi cepat beruban. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, kata para ulama, sungguh banyak faedah dan kelebihan istiqamah. Ini bercakap tentang fadilat atau kelebihan istiqamah. Yang antara lain Ustaz tulis di sini. Istiqamah dalam ketaatan sangat disukai oleh Allah Azza wa Jalla. Sesuai dengan sabda Nabi. Ketika baginda ditanya, "Ya Rasulullah, ayul a'mali ahabbu ilallah?" Amal apakah yang paling disukai oleh Allah? Jawab Nabi, amal yang paling disukai oleh Allah bila amal itu dilakukan secara berterus-terusan, berkekalan, walaupun amal itu dilakukan sedikit-sedikit. Kita yang melakukan salat, tahajud dan witir, umpamanya tahajud 2 salam, 2 salam, 4 tahajud, diakhiri dengan 3 witir, 4 tambah 3, 7 rakaat. Tapi setiap malam, itu adalah lebih baik bila satu malam kita buat sampai 20 rakaat, 30 rakaat salat tahajud, diikuti dengan 7 atau 9 salat witir. Dibuat sekali, kemudian sebulan kemudian baru buat lagi. Tak. Allah tak suka dengan amalan seperti itu. Kita baca Al-Quranul Karim, walaupun setiap hari kita baca 25 ayat, tapi tiap hari baca 25 ayat, itu adalah lebih disukai oleh Allah daripada baca satu juz, kemudian 2 minggu, 3 minggu kemudian baru juz berikutnya. Itu yang dimaksudkan dengan hadis Nabi. Itu fadilat istiqamah. Amal yang paling disukai oleh Allah adalah amal yang berterus-terusan, walaupun amal itu sedikit. Dan kata Nabi, bebankanlah dirimu sesuai dengan kemampuan. Fadilat istiqamah yang kedua, mendapat bisikan yang menggembirakan ketika sakaratul maut, sebagaimana yang telah kita jelaskan tadi dari surat Fussilat ayat yang ke-30. Sesungguhnya orang-orang yang berkata, Tuhan kami adalah Allah, kemudian mereka istiqamah, akan turun kepada orang tersebut malaikat ketika dia sedang sakaratul maut. Malaikat berkata, "Hei fulan, jangan takut terhadap masa depanmu. Setelah kamu mati, kamu akan ditanya oleh Munkar wa Nakir di alam kubur. Jangan takut. Pada hari kiamat, kau akan dibangkitkan ke padang mahsyar, lalu amalmu ditimbang. Jangan takut.
Setelah timbang menimbang, kamu akan meniti sirat, jembatan menuju ke syurga, yang di bawahnya neraka. Jangan takut. Itu maknanya. Allah takhafu wala tahzanu. Jangan kamu bersedih hati terhadap keluarga yang kamu tinggalkan, terhadap bisnes yang kamu tinggalkan. Jangan sedih. Sebab kamu nanti akan mendapat gantian daripada Allah. Jauh lebih baik dari apa yang sudah kamu tinggalkan. Dan bisikan yang ketiga, wa abshiru bil jannah allati kuntum tu'adun. Bergembiralah dari sekarang. Kamu disediakan untuk kamu syurga. Itu sebabnya jangan heran kalau ada setengah orang ketika nazak kadang-kadang dia tersenyum karena dia mendengar bisikan malaikat, disebabkan karena imannya yang mantap dan dia istiqamah, di mana bisikan itu tidak akan didengar oleh sesiapa pun walaupun dekat dengan orang tersebut. Allahu Akbar. Fadilat yang ketiga, besar harapan orang istiqamah akan mendapat husnul khatimah, pengakhiran yang baik dalam iman, dalam amal saleh. Kalau ditanya mengapa Pak Ustaz besar kemungkinan orang yang istiqamah mendapat husnul khatimah, jawabannya senang saja. Sebab dia selagi hayat di kandung badan istiqamah, berterus-terusan dalam kebaikan, berterus-terusan jauhi dosa dan maksiat. Oleh sebab itu besar kemungkinan nyawanya dicabut, dia sedang dalam keadaan baik. Allahumma ja'alna minhum. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Sebenarnya banyak lagi kelebihan-kelebihan istiqamah. Cuma kalau kita ingin tahu lebih jauh definisi atau ta'rif istiqamah, para ulama mempunyai beberapa pandangan. Ada yang membuat contoh, ada yang mengartikan istiqamah dengan contoh. Kata mereka, al-istiqamah mithlul jabal. Al-istiqamah mithlul jabal. Istiqamah sama dengan gunung. Jabal seperti Jabal Rahmah, Jabal Nur. Jabal maknanya gunung. Istiqamah bagaikan gunung. Bagaimana keadaan gunung yang dilanda oleh puting beliung, angin kencang, ditimpa oleh hujan yang lebat? Betul tak? Yang namanya gunung tetap saja, yang namanya gunung tetap saja, walaupun dilanda oleh angin kencang, puting beliung, taufan dan lain-lain, yang namanya gunung tetap saja. Itu sebabnya manusia yang berada di dalam kebenaran, dia dicaci, dia dimaki, dia dituduh, dia tetap saja di dalam kebenaran. Dia yakin agama Islam yang sebenar
adalah agama Islam yang berasaskan firman Allah dan sunnah Nabi. Dia berpegang teguh. Dia sampaikan kepada orang lain. Dia dicaci. Dia dikatakan sesat. Dia dikatakan pemecah belah umat. Padahal dia menyampaikan kebenaran. Orang istiqamah, dia tidak akan cepat give up. Dia tidak serik. Malah kalau perlu dia tulis kebenaran yang dia yakini dalam bentuk kitab. Orang tersebutlah yang dikatakan istiqamah, sebab dia bagaikan gunung. Orang puji dia tidak membuat dia riak dan sombong. Orang caci dia tidak membuat dia sampai berhenti menyampaikan kebenaran. Itu dia sifat istiqamah. Hadirin dan hadirat, mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Amin ya rabbal alamin. Sampai akhir hayat. Sebab yang kita harap reda Allah, bukan reda manusia. Yang kita harap sanjungan Allah, kasih sayang Allah, bukan sanjungan manusia. Ada pula yang mendefinisikan atau mentakrifkan istiqamah al-mutaba'ah lit-tariqatil Muhammadiyah ma'at takhalluq bil akhlaqil mardiyah. Istiqamah ialah mengikuti perjalanan hidup Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sambil menghias diri dengan akhlak yang mulia. Al-istiqamah maksudnya al-mutaba'ah lit-tariqatil Muhammadiyah, yaitu orang yang mengikuti perjalanan hidup Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia jadikan Nabi Muhammad sebagai role model, contoh teladan, qudwah hasanah, sambil dihiasi dirinya dengan akhlak dan budi pekerti yang mulia. Ada pula yang mengartikan atau mendefinisikan istiqamah dengan makna itu. Itulah sebabnya golongan yang bakal mendapat bisikan berita gembira daripada malaikat ketika sakaratul maut ialah mereka yang memiliki iman dan istiqamah. Sebagaimana yang tertera dalam surat Fussilat ayat 30 tadi. Itu sebabnya seorang tabi'in yang bernama Syekh Hasan Al-Basri, Ustaz pernah cerita tentang Hasan Al-Basri ini. Ketika beliau lahir, beliau ditahnik oleh Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu. Kalau Umar adalah dari kalangan sahabat sebab jumpa Nabi, Hasan Al-Basri tidak jumpa Nabi. Sebab ketika dia baru lahir, yang tahnik belah mulutnya adalah Umar. Maknanya dia jumpa sahabat. Itu sebabnya dia dikategori sebagai tabi'in. Hasan Al-Basri adalah seorang tabi'in yang sangat dicintai oleh umat Islam.
khasnya dari kalangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sebab di antara doa Umar ketika belah mulut Hasan Al-Basri, Allahumma faqihhu fid din wa alimhu ta'wil wa ahibba ilaihi nas. Ya Allah, jadikanlah baby ini memiliki ilmu agama yang mendalam dan pakar mahir dalam ilmu tafsir, dan masukkanlah rasa sayang dan cinta seluruh manusia kepadanya. Berkat doa tersebut, akhirnya Hasan Basri disayangi oleh umat Islam, terutama dari kalangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Beliau termasuk salah seorang pemimpin Ahlus Sunnah yang terkenal zaman itu. Sampai sekarang pandangannya diambil kira. Nah, beliaulah yang telah create satu doa yang ada kaitannya dengan ayat Quran surat Fussilat ayat 30 tadi. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu. Dari ayat itu beliau create satu doa. Dan hukumnya boleh. Ini yang disebut dengan iqtibas. Mengambil kandungan ayat Quran lalu dengan bahasa lain direka satu doa. Ini doanya. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Allahumma, ya Allah, ya Tuhan kami, anta rabbuna, engkau adalah Tuhan kami, farzuqnal istiqamah. Oleh sebab itu, anugerahkanlah kami sifat istiqamah. Bagus. Doa ini kita ulang-ulang selalu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala masukkan kita ke dalam kategori sebagaimana yang Allah sebut pada ayat 30 surat Fussilat tadi. Sekiranya para jemaah faham dan yakin kebenaran apa yang kita sampaikan dalam kuliah ini di bawah topik istiqamah dan fadilatnya, sila share sebanyak mungkin, terutama kepada ahli keluarga dan kawan-kawan. Mudah-mudahan mereka juga menjadi orang yang istiqamah dan akhirnya mereka juga mendapat husnul khatimah. Nah, hadirin dan hadirin